Balari-lari anak-anak, sepeda bakajang-kajang, sekolah bagai. Di halaman yang gadang. Awak picayo suatu saat akan awak raih. Picayo awak. Picayo awak. Picayo awak. Namo awak Yako. Awak anak kaduo dari anam. Awak sadiah bana. Dari ketek sampai ka gadang, awak alun pernah berada di roda iduik bagian ateh. Roda iduik awak taruih di bawah. Baitu juo. Awak seakan-akan tapikia, dunia ko tak ado pihak pado awak. Emang sih awak picayo, badai ko pasti berlalu. Awak jalani juo iduik, jalani juo dan sampai kini. Sayangnyo alun maraso-raso juo. Awak kadang taibo surang cubo banyak. Kadang awak balagu, lagu nan sadiah-sadiah ko, mitiak surang sajo mato. Awak tahu awak, dan awak. Tapi Tuhan mungkin lah mambari jalan, mambari takdir kapado awak. Awak harus sempat bahagia di dalam bidang iko. Awak picayo, suatu hari tu awak bisa bahagia. Rumah rancak surang, gadang, punyo bagasi oto. Awak duduak di lua mambaco koran, cangkia kopi, anak-anak awak balari di halaman. Dak tabayang dek awak, kalau model itu awak. Jadi awak ingin model itu sajo sukses kalau lah kata. Duduak di kursi goyang, baco koran, balari-lari anak-anak, sepeda bakajang-kajang, bola bagai, di halaman yang gadang. Awak picayo suatu saat akan awak raih. Picayo awak. Karano dari dulu, caro-caro model itu awak memang lah tabiaso awak jalan. Suatu keinginan awak tu, kalau ado pangana awak tu, insya Allah, alhamdulillah, taruih tacapai. Tapi kini ko, apolah ka dayo awak. Rakik-rakik awak ka ulu, randang-randang ka tapian awak pikua. Bialah awak sakik-sakik. Insya Allah, bisuak awak bahagia. Dan badai pasti berlalu. Sekian dari awak. Terima kasih. Anak sipasan di dalam. Pasandi dalam rimbo.